Ia da·o ong·enggipa 16-gipa District Council-ni chong·motan GHADC-ni session-o chinga ia service rule-rangko place ka·na gita ba aro iarangko place ka·ani ja·mano dingtangmancha chanchirimanirangko dakenba iako ia session-on pass ka·eming Governor-ni assent-na chinga watatanirangko daken. Ian dingtang dingtang department-rang jerangan gnangchim, chu·gimik ia department-rangoniko chinga dingtang dingtang service rule-rangko tariaha, jekai GHADC Agriculture Service Rule, Legislative Service Rule 2026, Market Service Rule 2026, mingangode bang·gen. Uandake dingtang dingtang department-rangna service rule-rangko tarie, iarangko aganbagimin gita adita bilsirang re·angaha, 1952-oni da·alo 2026 ong·jok. Ia Garo Hills Autonomous District Council-ko dingtangmancha office-ko chalaiani bidingo, kamrangko rakkiani bidingo, promotion-rangko on·ani bidingo, agangenchimode bang·gen, gimikko systematic ong·e kamko ka·na gita da·o ia service rule-ko tariman·aha. Aro iako ia da·o ong·enggipa session-o chinga table ka·aha, aro iako discuss ka·gen, discuss ka·emingba agangimin gita iako jinmani namnikaniko ra·e, iako final Governor-ni assent-na chinga watataniko daken. Pass ka·gen. Service rule-kode ia session-on pass ka·gen. Agangenchimara ST certificate-ko council-oni on·na nanga. Uni ja·mano DC-oni on·na nanga. Iara council-oni on·ani ong·achim ST certificate-ko? Dingtangmancha iani gimin aganna namniken, iano aganna skang da·sio nang·ni service rule-ni gimin aganengon, da·sio iakoba aganatna gita anga gualaha. Batanggimin session-o chinga Garo Hills Autonomous District Council Service Conduct Rules 2026-ni draft bill-ko chinga watatachim, indiba da·o iako da·alo pil·tai reintroduce ka·na gita chingna cholrangko on·aha. Maming dingtangmancha adita correction-rang donga. Uko correction-rangko ka·emingba da·alo chinga ge·gni draft bill-rangko reintroduce ka·enga. Ge·sagipara agangimin gita ia Service Conduct Rules 2026, ge·sagipara ong·aha Garo Hills Autonomous District Council Discipline and Appeal Rules 2026. Iakoba chinga ia ongoing session-o chinga iakoba ra·gatolenga. Aro nang·ni sing·anina indine aganchakna namniken. Tribal certificate beben gipin gipin district councils-rangoniko niate nieba nikna man·a. Aro dingtangmancha chinga iako chanchirimna gita Custom and Uses-ni EM in charge ong·emingba anga da·alo official motion number 467, 467-ko anga da·alo council-o ba ia session-o chinga move ka·aha. Anga an·tangni gita iako move ka·aha. Indake ong·engon angni ia department concern-ni EM ong·e da·o indine aganatna namnikgen. Da·alo an·chingo Garo Hills-o indigenous scheduled tribes, chong·motan indigenous tribes-rang bang·a, jerangkon an·ching ST category-o donaha. Uamangko beben da·o DC office-o an·chingna ST certificate-rangko on·enga. Sawa Garo, sawa Boro, sawa Rabha, sawa Kochu, jemangan iano atchikapgiparang gnangchim, jemangan indigenous tribe-rang dongachim, aro jekon an·chingna niamni bidiko amika yaski ian dakgipa jatde scheduled tribe ineming a·kange donmangimin gnangchim, uarangko identify ka·e, amikade Garo, amikade Rabha, amikade Kochu ingipako aganna gita ba mesokna gita District Council-an namen bil gnanggipa ong·a inemingba iarangko mikkangchina an·ching ia Garo Hills Autonomous District Council-o ia tribe certificate ba an·chingni tribal ong·aniko identify ka·na, certificate-ko issue ka·na inemingba chanchianiko dakna motion-ko ra·baha. Sir, last, sir, da·alni session-o maiba issue ong·arang dongama? Issue bakoba talatna nanganirang donga. Bebeko agangenchimode, na·simangna mingsako talatna issue maiaba dongama ingipani bidingo. Da·alo question number 23. Iano an·chingni sing·gipade former Deputy CEM jean customary bill-ni gimin, Garo customary bill-ni gimin, jean skango committee convener ba chairman ong·e dilahachim. Bini sing·anina an·chingni CEM Pa Dharmanath Ch Sangma aganchakaha. Iano nang·ni maiba issue-rang ra·bahama inani giminsa on·tisa misunderstanding-rang dongaha. Sing·gipa sing·aha, agangipaba aganchakaha. Indiba iano question aro answer-o on·titi misunderstanding-rang dongaha inesan aganna namniken maina. Sing·gipara indake sing·a, whether the executive committee is intends to reintroduce the Garo customary bill in the August House for passing. Da·o EC-ara maiaba intends, maiaba skani ba maiabani nangnikani gnangma Garo customary bill-ko ia House-o pass ka·na. Ia present House-o pass ka·na inggipao miksongesa CEM-de ia changode dongja ine aganchakachim. Ia miksongani on·titi ui ma·si setgrikaha inesan anga aganna namnikaigen. Maina Sing·gipa namen rongtalen sing·a, indiba ia da·o House-o ine ingipa sense-o sing·aha. Indiba mikkangchi ia executive committee-ara iako pass ka·na gita nangnikani ba sikanirang gnangma ine ingipanade CM-ba oe chinga sika, oe chinga dakgen, chinga ka·gen, chinga iako pass ka·gen ine aganchakaha. Ia sing·anio on·titi ui ma·si sitgrikasan ong·aia. Haida iko da·alo executive committee da·o jekon Pa Dharmanath Sangma chalaengachim, Garo customary bill-ko pass ka·na mamingba sikani dongja, nangnikani dongja ine agangenchimode uan gualbeani ong·gen, maina sing·gipaan ian pako maina sing·enga ong·ode rongtalna nanga ga·akachim. Iano mamingba ia changoma, mikkang changoma ine sing·aba dongja. Maina jensalo sing·enga ong·ode ia changkon sing·engani sing·gipade, sing·engani uimina CM-de aganchakaha. Iano poraiataina, whether the executive committee is intends to reintroduce the Garo customary bill in the August House for passing. Reintroduce, da·o ka·genma ine sing·engani gimin. Da·ode chingade ian pakode ka·jawa ine aganimina, no sir ine ukosa aganengachim. Uni gimin, iano mamingba anga jatna iako Garos United Alliance-ni spokesperson ong·e aganatna namniken. Dingtangmancha present executive committee maming saloba Garo customary bill-ko introduce ka·taijawaha, iako pass ka·jawaha, iana maming sikani dongja, iani maming chanchiani dongja, iako agangenchimode gualbeani ong·gen. Maina on the floor of the house, Honorable Chief Executive Member assurance-ko on·aha house-na that iako chinga ra·bagen, aro da·al man·jalaha, knalo dingtangmancha chinga nangnikanirangko uie, chinga cholrangko sandigen, aro nanggenchim ong·ode, ia dingtangmancha, specifically ia issue-na mingba chinga nanggenchim ong·ode, special session-ko mingba chinga governor-niko bini permission-ko ra·e, chinga iako mikkangchi dakna ja·ku ga·anggen ine aganchaka. Tax bariata ingipani bidingode, beben, na·simang sakantian uia, it is general budget discussion. Jena kingking budget discussion, budget-ko pass ka·ja discuss ka·na man·a. Aro iani bidingo ra·chimonge iako da·alo anga saksan aganena man·kujawa, maina executive committee-sa iakode decision-kode ra·gen. Da·sio na·song knaenga bang·akon chief engineer-rang gnangma, an·chingni district council-oni sing·giparangko knaenga. Iarangni bang·akon points on·e on·e mina sing·angenga, uan opposition-ni aro chinga gimikni duty ong·a. Maina ia platform-kon chinga jakkale nanganirangko sing·gen aro aganchakgen. Bebeko agangen example-na, da·alo chief engineer an·chingo dongkuja, indiba gipin ADC-rango chief engineer donga. Knalo an·ching dal·begipa, chubegipa, tangka paisa bang·gipa kamrangko ka·angna chief engineer-ko an·ching an·tangtango nangani inode, baniko man·gen? An·ching da·o ia service rule-ko pass ka·na siengjok, ua service rule-ko pass ka·engon ia chief engineer-ko knalo an·ching nangnikani ong·ode, bano an·ching maiko kam ka·gen? Uni giminsa donsoanirangko dakenga, da·alo mande dongkujaoba, niksamsoe kam ka·soengasa ong·a, una tangka paisa jakkalsritenga ba gimatenga ia ong·ja. Da nang·ni sing·anina uakosan agana namniken, tax-rangko bariataha, iako bariataha inena, tax bariataniba niam gnang, bariatgijaniba an·tangtangni gisepo kaketko aganode basakobade ra·on pilna nanganiba gnang, mo, somaini kri. Uni gimin iako aganode namen bakrogen, maina dingtangmancha taxing system-ko aroba an·ching aro uara bebeko agangenchimode bang·a. District Council-ni gita kadikbee aganatna, an·chingni A·chik a·songode basakobade patta tangkon, a·a tangkon, bang·akon kajina gamna kene mingba biga 10 ong·gipakon biga 7 dakaibo ine mina skangode agana ritingbaanirangko kna·a. Maina tax gamna kena. Indiba da·oni chasongode indake ong·ja. Maina basakoba government nang·ni a·ako ra·ani ba maiaba development-na nangnikani ong·genchim ong·ode Land Compensation Act-ko pangchake nang·na tangkarangko on·pilaniko daka. Unode an·chingni Meghalaya-ni ning·o ia Garo Hills Autonomous District Council-ni land valuation-ni ong·o ba rate-de namen komska gipinrangko hisape. Namen man·anio an·ching kom ong·skaenga. Jensalo na·a ia system-ko change ka·na am·enga, system-ko change ka·ani ong·ahode, banoba bariatani, banoba salrikani, banoba on·dapani iade donggen. Indiba ia chu·gimikko anga aganaba EC jekon decision ra·a, ua EC decision ra·gipakosan anga agangen. Uni gimin da·o dipet dingtangmancha jekon niamni gita kamrangko ka·baengachim, niamni a·palo ka·jawa. Indiba iasan an·chingni kajinarangko gilanio da·o na·simangba knaenga. Chasongni kri nangnikanirangko uie online portal-rangko dake an·chingni revenue department-ni gita pattarangko issue ka·ani bidingo gama, jekon pattarangna kajinarangko gamgenchim, uarangko gamani bidingo dingtang dingtang ua somaini kri, nangani kri uarangko taribaengon badiaba changes-rang, badiaba dingtanganirang haida nakatnaba gnang. Indiba ia gimikko jinmani namgnina, jinmani uiatani, ma·siatani baksa kamrangko ka·anggen.